Suvise kutse saanud ajateenijatel on sõduri baaskursus lõppemas ning üks olulisem etapp sõduriks saamisel on läbitud. Staabi- ja sidepataljoni spordirühmas teenivate ajateenijate jaoks kestab sõjaline väljaõppe 3 kuud ning nüüd on aeg taas spordi tegemisele keskenduma hakata. Kindlasti olen saanud väga palju häid sõpru, ka huvitavaid kogemusi näiteks metsas, mis on mõned head kogemused, mõned halvad kogemused ning samuti see distsipliin ja tegelikult ka vajadus, miks on mõnele mehele seda või siis poisile seda vaja, miks on vaja läbida ajateenistus ikkagi. Eesti noored tippsportlased saavad oma ajateenistuse läbida staabi- ja sidepataljoni ja Kuperjanovi jalaväepataljoni spordirühmas, kus neile tagatakse võimalus jätkata spordi tegemist nii, et nende sportlaskarjäär kohustusliku kaitseväeteenistuse tõttu ei kannataks. Sportlased ise jäävad sõduri baaskursust pigem hea sõnaga mäletama. Mingil määral ka sai ennast proovile pandud, et enda piirid kindlasti lükkusid vähe kaugemale. Kõige paremini meeldiski lõpurännak, et see on niisugune kõige suurem katsumus, ma arvan, et rohkem ma nii pikka hetke oma elus ette võtta ei kavatse. Staabi- ja sidepataljoni spordirühmas teenib sel suvel kokku 14 sportlast. Kuigi kasarmu eluga jäetakse hüvasti juba praegu, siis reservi arvatakse spordirühma ajateenijad alles järgmise aasta veebruarist.